Oto dyspenser Fructovita w klasycznej czerni z eleganckimi drewnianymi panelami. Stylowy wygląd i niezawodna technologia idealnie sprawdzą się w hotelach, restauracjach i strefach śniadaniowych. Jednorazowy załadunek pozwala przygotować ponad 150 litrów napojów, zapewniając wygodę i wysoką wydajność. Wystarczy wybrać smak na ekranie, a urządzenie w kilka sekund nalewa schłodzony napój lub wodę. Fructovita to także bogata paleta smaków. Soczyste owoce, orzeźwiające lemoniady, herbaty iced tea i napoje izotoniczne. Dyspenser udostępniamy bez opłat, a w cenie zapewniamy instalację, szkolenie i pełny serwis. Umów się na bezpłatną prezentację i zobacz, jak działa dyspenser Fructovita.